Koia te ūpoko ariki hou o te Kīngitanga, ā, ka takatū ake a Kuini Ngāwai Hono i te pō ki mua i te marea o te motu, otirā ki tāna hui ā-motu matua tuatahi mō te Kotahitanga, hei kaihāpai i te kauae tapu o tōna pāpā o Kīngi Tūheitia. Ka tū tēnei hui whakahirahira ki Tuahiwi marae i te raki o Ōtautahi āpōpō, ā, koia tētahi o ngā hui i karangahia e Kīngi Tūheitia hei whakakotahi i te iwi Māori kia kotahi ai tā tātou urupare ki te kāwanatanga me āna kaupapa tāmi i te mana Māori mai rānō mohoa nei. I tū te hui ā-motu tuatahi i te marama o Hānuere, ā, neke atu i te 10,000 tāngata i tere pīpī whakao atu ki Ngāruawāhia. I reira hoki ka puta te kupu akiaki i a Kīngi Tūheitia kia kōrero ngā hau e whā, otirā, kia kaha hoki ngā hapū puta noa i ngā kokoru me ngā tai o te motu ki te kawi i te ariā o te kotahitanga. Ka rere anō taua karanga i te mutunga o te marama o Hānuere i te hui tuarua i te rā tonu i whakamānawatia ai te huritau o Tahu Pōtiki Wiremu Rātana. Nō muri mai o tērā ka whakaō ake a Ngāpuhi i te karanga nei kia manaaki rātou i te hui ā-motu tuatoru ki roto o Waitangi. I te marama o Mei ka riro mā Ngāti Kahungunu te hui ā-motu tuawhā e whakahaere ki Te Matau a Māui otirā ki te marae o Ōmāhu, ā, i reira te whakaaro kia tū tētahi paremata Māori, pāremata Māori mō tātou, heoi i rangirua te kapo ake i te hoai kia ū mārika ai tērā whakaaro ki uta. Nā reira, ki hea tū ai te hui ā-motu ināianei? E rongo ai tātou i te whānuitanga o ngā whakamārama mō te hui ā-motu ka tū ki te marae o Tuahiwi i Ōtautahi āpōpō, me whakawhiti atu tātou ki tā tātou tangata, ki a Te Ōkiwa McLean, kei reira kē e whanga mai ana Te Ōkiwa, kei a koe te wā. He tika tonu tēnā Scotty e matapaetia ana tōna hia mano tāngata ka whakaeke mai ki konei ki Ōtautahi, otirā ki runga o Tuahiwi marae i raro i ngā manaakitanga o Ngāi Tūāhuriri, kia ahatia, kia kōkiritia tonutia ngā kōrero kotahitanga mana motuhake tino rangatiratanga i whakatakotoria ai e te Kīngi Māori i te wā i takatū ai ia i te matā o te whenua, ā, taka rawa mai ki mohoa nei ko tana Tamāhine tērā ko Kuini Ngāwaihono i te pō, ā, tērā ka hīpoki tēnei o ngā kaupapa, ā, me te aha, ā, he kaupapa tēnei, ā, e kitea tuatahitia ai te Kuini Māori i runga i tērā whatarangi, engari ka noho nguia i tēnei o ngā hui, otirā ka noho nguia mō te kotahi tau haere ake nei, kia tangihia, ā, kia poroporoakitia tonutia, ā, te rironga o tana matua. Hoi anō, e, e, e taepetapeta tonu ana ngā iwi ki konei ki Te Waipounamu i tēnei rā, ā, i eke au i te eropereina i te taha i ētahi o ngā uri o Waikato, o Tainui waka, ā, e hīkaka nei, ā, ki te kite, ki te rongo, ā, i te, i tēnei mea te kotahitanga o ngā iwi o te motu ki konei, ki Te Waipounamu. Arā kē ana he reanga hou hei piki tūranga mō te Kīngitanga. Hei Kuini! Āe! Hei Kuini! Āe! He whiti kaupeka hoki mō ngā iwi huri i te motu. Matua rā, ā, ko te whakaū i te whakatau a tana matua, a Kīngi Tuheitia, kua riro ki te pō. Koia te, te whakaaro nui a tō tātou Kuini i tēnei wā. Ināianei kua tū te whatarangi ki Tuahiwi marae, kia rangona tonutia tēnei mea, te kotahitanga. Kei ngā hapū, kei ngā iwi, kei ngā rangatira o te motu, Nāia te reo pōhiri o Ngāi Tahu. Koia rā te hui ā-motu whakamutunga o te tau, e kotahi mai ai te kitenga anamata. Economic benefits is one, it's a good idea, but you gotta give the young ones an opportunity to have their say. Hei tā Timi Maipi me nui ake te whai wāhi o te reo o ngā rangatahi ki ēnei huihuinga. I think this is where the future is, it's these young ones, young, young queen, young politicians. Koinei hoki te taiopenga ā-motu tuatahi kua raupītia e Ngāi Tahu mai anō i Te Matatini 2015. Inā e pono ana tēnei mea te mana motuhake, e ora ana i roto i tēnā hapū, tēnā iwi, tēnā marae kāinga, engari ko te whare o te kotahitanga he kaupapa e kōtuitui nei i a tātou. Pāoro ana te karanga o te mana motuhake ki ngā kokoru katoa o te motu, ka mutu kei a Ngāi Tahu te wā ki te para i te ara whakamua. Kaupapa nui, ngā whakaaro nui rānei ka kawea ki te hui āpōpō hei wānanga mā te iwi. Scotty, ka huraina mai tēnei o ngā rōpū hou o ngā rangatira ā-iwi, ā, he e whakatakotoria ai, e huraina ai e rātou te mahere rautaki e kīia nei ko te Pūnui o Toka. Ā, he urupare tērā ki ngā whakawhiu kaikiri a tēnei kāwanatanga haumi ki ngā kaupapa Māori katoa mai anō i tō rātou pōti, kōpounga hei kāwanatanga haumi kotahi tau ki muri. Ka tahi. Ka rua, hei āpōpō hoki ka wānangatia hoki te āpōpōtanga o ngā take ōhanga, inā hoki rā he pukenga rau, he pukenga nui tēnei iwi a Ngāi Tahu ki ngā kaupapa tahua, ki ngā kaupapa pūtea e pārekareka ai tātou, e whai pūrangiahotanga ai te iwi Māori, e pēhea pea te ahu whakamua, te nukunuku nekeneke urupare ki ngā whakawhiu o te kāwanatanga ki te ōhanga, inā hoki rā te nui o te ōhanga Māori ki tēnei o ngā whenua. Ka rua, ka toru, ka whakaeke mai hoki ko ngā iwi taketake o Kānata ki te whakarangatira i tēnei o ngā hui whakamutunga, hei reira rawa rongohia ai ngā nawe pea me ngā aupēhitanga e rongo nei rātou i tō rātou kāwanatanga, me pēhea hoki te tuitui i ngā nawe, i ngā pēhitanga, i ngā tāmitanga me kore noa e kitea ai he ahu, he heanga whakamuatanga, he rautaki e puta ai ngā iwi taketake o te ao ki te āio pīpītanga. Nō reira, hei te haurua i te waru karaka pōhiritia ai te tini ngerongero ki runga o Tuahiwi Marae, ā, hono mai ki te karere hei āpōpō e rongo tonu ai koutou i te whānuitanga o tēnei kaupapa. Scotty. Tino rawe rawa atu Te Okiwa e mihi ana ki a koe i te pai o ēnā whakamārama Te Okiwa McLean e te iwi i Ōtautahi.